Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Jualan Pak Lupi. Kita kali ini akan bikin pel miniatur truk ya, mungkin dari bahan pipa PVC bekas. Ini akan kita buat. Nah, ini untuk awalinnya kita potong-potong dulu ya guys ya, selebar 2,5 cm. Terima kasih yang sudah hadir kembali ke channel Jualan Pak Lupi. Mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, sukses dalam usaha, lancar dalam usaha selalu. Dukung terus channel ini ya guys ya, biar kita juga terus berkembang dengan tutorial yang lainnya. Jangan lupa subscribe-nya, like-nya, komen ya, sesuai video yang kita review. Mudah-mudahan bermanfaat ya guys ya. Kita lanjut ke prosesnya, disimak sampai selesai biar nanti nggak ketinggalan untuk prosesnya. Oke guys, lanjut kita prosesnya aja. Terus selanjutnya kita siapin untuk bahan pelek ya. Nanti kita lubangin di tengah-tengah, kita ukur dulu ya, nanti pas tengah-tengah ya kita bor, kita pakai solder bisa untuk di lubangnya, nanti kita bor di tengah-tengah ini aja. Oke guys, nanti setelah kita lubangin kita siapin malnya ya. Malnya kita pakai botol pilok bekas ya, nanti untuk malnya. Nanti lubangnya kita masukin di situ, dan untuk biar nanti lepas tengahnya. Oke, nanti untuk sebelum dicetak kita panasin dulu nanti guys, pakai biar kompor, pakai biar lemes. Ini ya guys ya, kita lemesin dulu biar nanti bisa kita cetak di ininya. Usahakan di posisi tengah ya guys ya, biar nanti hasilnya bagus untuk cetakannya. Oke guys, untuk ini udah kering ya guys ya, udah adem, jadi nanti kita potong samping-sampingnya, kita rapikan nanti biar bisa kita rakit ya. Potong dulu ya biar rapi.
nanti kita rapikan, kita ratakan ya biar masuk ke ini peral fotonya.
Oke guys, sudah beres ya, udah selesai. Jangan lupa subscribe-nya. Sukses selalu. Terima kasih sudah gabung kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.